Бүгүн Дьокуускайга аан бастакытын клоннаммыт саха лайката боруодалаах ыттары көрдөрдүлэр. Күн бэҕэһээ ыт оҕолоро Соҕуруу Кореяттан көтөн кэллилэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Корея СААМ биотехническай чинчийэр институтун кытта 2012 сылтан ситиһиилээхтик үлэлиир. Ол курдук бииргэ үлэлээһин сэлии клонун оҥорууттан саҕаламмыта. Онтон ыла Саха сирин хоту өттүгэр хас сыл аайы экспедициялар тэриллэллэр, былыргы олорон ааспыт сылгылары, тайахтары, Кинилэр ДНК-ларын чинчийэр үлэлэр бараллар. Бэлэх уонна Кэрэчээнэ диэн сүрэхтэммит кулоннаммыт саха лайкалара булчуттар кулууптарыгар сылдьыахтара. Бүгүн бу хайысхаҕа салгыы бииргэ үлэлииргэ сөбүлэҥ түһэристилэр. Кулгааҕыттан ну, пробиркаҕа растворга илдьэ баран бараннар хас даҕаны неделя баран бараннар ол килиэккэлэриттэн уже атын ыт яйцеклеткатын, корея ытын яйцеклеткатын туһананнар, эмбрионлан бараннар, ол корея ытыгар иһигэр уган бараннар икки ыйынан уже саха лайката төрүөн сөп. Оннук курдук ичи клонирование механизма. Бастакы клоннаммыт ыт кыһын бүтүүтэ төрөөбүтэ, иккис ичи кырата хаас төрөөбүтэ, билигин үс түөрт ыйдаахтар. Онон үс даммыттарын кэннэ аҕылыахтарын сөп ветеринарный условия быһыытынан.